ala whai maia sa moa ili nei Taeao fau manuia. Ile soifua manuia male lange mama. O maia tātou tāpo i atu i le atua. E whatuina le li lo atua mai a te oe. O solo a uso se profeta mo oe pe o au nei. Tau te whaalongo i a te ia. Te tātou te talo mo le anganga pa ia. Le tua whawawau o le ou le vi inga le mamalu ma le pule au au malava. O mato iai malawa tunu ili nei Taeao fau. Mato te tuina atu le vi inga o le mato whawhitai lo wanga le lei. Wa o tele na wa lo walofa mo lau whanau mo tangata whatuatua. Ai pangale li e mātou te langona ina lama lo mātou le a totoa. Mātou te mativa whale nganga na leo o mātou whaatonga atu lava. Na mātou whanaunau atu lava. Na wina ifolo o nganga pa ia tautolua ina ilo mātou vai vai. Ni mātou whaia le tāpua inga i le awa malimi ngao e te tauai. I ulawa i le whaasirisilina o lovi inga e whawawau. Ono ke riso Yesu lo mātou wali ma lo mātou whaola. O mātou te talo atua i nei. Amen. O le whaitawina o le tusi paia. Le tusi filifilia o le lei aso e tusai ma le whaasinonga o le tusi whaitau aso. Teo te le nome le matau po esifulu mo le valu. O te whaitawina ma le whaiupo esifulu mo le whaa. Sei o atu le whaiupo e lua esifulu mo le lua. Whaafonga ia whianga pa ia lo tātou o tua. O waonu nei o le ae whai mou. Whaalongo i lātou i ete iao o le langi. Mai e whaitonga whiti whātau laitu. A oe, e le mawhai le li lo atua o na e whaia whapea. E whatuina e le li lo atua mai a te oe. O sole a uso se perfeta ma oe pe o au nei. Tau te whalongo i a te ia. E tusa meu malava na e manao iai i le li lo atua i ho repa i le aso o le whapopatonga. Na whapea mai, aua nei au toi whalongo atu i le siu whafonga o le li lo atua. E toi vai atu i le nā hafi tele, i nei au oti. Wheta lai mai leo le li a te au. Wa le lei a lātou na lātou whai mai. E whatuina mo i lātou, o so lātou uso se perfeta e pei oe. Te tuina atu fo ia upu ilo ngutu. E whai atu fo ia te lātou o me umalama o te whai atu ai ia te ia. O le tangata fo ia le whaalongo ia upu. E whai atu ai e ia i lau ingoa o au nei o te tau i atu ia te ia. A pelefeta e whamaolunga ma tautala i upu i lau ingoa o te lei whaiana ia te ia e tautala atu ai. E tautala ia ingoa atu ese e oti lea lava pelefeta. A whaifoi e te whape ifo i lau loto. E whape whea na mātou i loa o le upu e lei whetalai e reli. A o tautala se pelefeta i le suafa o le li. A whai e leo le mea, e le taunu foi. Le upu lea o le whetalai mai e le li. O le wha maolunga lea pelefeta. O tautala i oia. Aua e te whewhe i a te ia.
e whamanuia te mai le tua, whaitawina na whianga pa ia, mai tu mau i le tua lona viinga, nei e whavau lava. Amene. O le launga i le swafa mamalu o le tua o le tamaa, le alo, ma le anganga pa ia. Amene. Maua o le matua mai le tautio nome me tau po esfulu ma le valu. O filifilia le fai po esfulu wha, ma le fai upo esfulu lima, e fai ma matua. O wao nu nei, o le a fai mou, o whalongo i la tau i e ite iao le langi. Ma e whai tonga whiti whātau la itu. Ngā oe, e le me whai le lihilo o tua o na e whai a whapena. E whātuina le lihilo o tua ia te oe, o solo a uso, se wherpeta mo oe, e peo au nei, tau te whaalongo ia te ia. O le manatu au tū o le nei aso, le tusa ai ma le whasinonga o le tusi whaitau aso. Ose perfeta. Ose perfeta. A manatu i le aso na nafi, ma lona manatu au tū, o lota uai le upu whaperetania, conspiracy, fau valenga. O le upu le nei wa lau alunga i le tele o whawhita auli nei o naso. O no loa whawhawina i ni upu se, o tala whatupu, o tala le moni. O whatuina i nisi o tangata e whaasanga tau isi tangata. Ma ua fiai lo lātou soifua tau le leia. Ma ua whamatela ina i e tuainga tangata o perofeta pepelo. Mo tamu whaie e le luina le mea moni. Ea mea ma mea se. Ina ia maua so lātou le lei. Ma e matua pepelo ma le lefa maoni. Pei ona whetalai Jesu, o le atutu mai anta keriso, pero wheta pepelo la tau te whase ina e wo filifilia. I le mana onga o le whaitaunga i le so, malona manatu au tu. Se pero wheta ea. Ioi. O le pero wheta, o le tangata ua valawina e le atua. O iai ma le whaktangana e tautala ai e mamolina le leo wha perfeta. Le fina ngala o le atua ma olona nuu ma ona tangata. E tautala i le wha maoni ma le ami tonu. E wha mai me uma o lona valawina i le ola whaleanganga. Pei ona whaia lau ngā profeta o le whenenga tuai. Ma lo lātou wala awina mai le atua. E pei whai ona whaia e Mose. Sa ia whaatino ina tiute wha profeta. Sa tū i le wā e whafonga ina le whina ngalo o le atua. Le wā o Israelu maona tangata. Pe ona iai le whaitaunga ua toe apo i Mose le au na le atua. Ma wha malo si au ma toe wha manatu ina le tūna whona. Ngā o sa auni atu Israelu eru whale atu i kanana. Le nuu whola ina. E au ina lātou manatua le atua i ala uma. Ua e toa tasi lava le atua ifo ma au na iai.
Ua o le nuu a whapaeina. Ua whamaluina foi ma whapaeina lau whaitaulanga lau salavi. Lātou te whaia le ngā luenga pa ia le atua. I tāpua inga ma sauninga ese ese. Ni wā le soifua whale ngā tangata a whenga iai ma le atua. Mau atu ina atu foi tu la whono ele nuu. Ia lātou tausi ma sama mali ai. Ia whapea foi o na lātou matua tau sisi le whenga inga. Ma uma no sia ma le atua. E whai Israelu manu o le atua. E whai le atua ma o lātou atua. Ia lātou whautauta. Ia lātou matala. Ua o la lātou vaaia ma ainga ese ese. O tū maanga whasakana nā. O le nuu lātou te ite ia o le langi. Ma whai tonga whiti whātaula aitu. E o lava i tāpua inga ma o lātou tua mamate. O le atu lai mai whai perfeta pepelo e whaseina. Ma tai e seina i lātou le upu pepelo ma le lemoni. Nei o lātou toi lalo ma pā uai. Ma ia tu mau o lātou loto i le atua. Lātou te ola manui ai. E lua ni vaenga o lo whama whaina e mose i lana apopoinga. Mua. O le awhatuina mai e le li lau atua mai a te oe. O so le auso se pelo feta mo oe tau te whaalonga i a te ia. O le ale winga upu ia mose. E mai tau o tala noa mose i se isi malosi e sili atu. O le malosi o lo mua atu i luma o le malanga ale nuu. Ma le au whaatua tua. O le upu moni. O mose le isi au auna le atua. Le waia valo ia le mesia. Le keriso le awhatuina mai. O le profeta sili. E whaalongo ia te ia le nuuma i lono feta lai mai. O le tangata foi e le whaalongo i upu o feta lai mai ai o ia. E tau i atu ia te ia. O le vaenga e lua. O le profeta e whaamaulunga. Ma tau tala i se upu i lo ingoa. Ma e o te rei whaiana ia te ia e tau tala atu iai. Pe tau tala ia i ngoa o atua ese. E o ti lava le profeta. E wā o le profeta o lo tau tala whaamaulunga. O tau tala i lona iloa ma lona poto. Mo Israelu. Ia la tau mātala. E o lava nei whasaina i la tau i profeta pepelo. Na ia la tau tala. Ma ia la tau moli mau, ma tau le suafa pa ia o le atua. Ma whailo atu inu uma lona matau tia ma lona sili ese. Samoa e. O Lotu e tonunga i le atua ma lo soifua whalenganga. E le fausia i ni tala fatu. Ma ni tala e fafau, ma ni tala fatupu. Ma ni tala e le moni. Ua o tala ia o tupu ai le nunu. Ma ua fia ai le maapuponga ma le nofo lei o tangata. Ua ua ngana mai pelo feta pepelo. Na ia mālon la tau whinaunga, mālon la tau leanga. O tangata nei, o ta ua ele whaitaunga, o tangata whamaulunga ma le whasausili. Mana o le leanga lama o whai mo la tau tofi. O le upu tau tino Samoa e. O le atunu wa au i le tala lelei. Maua matua le tuhu i le soifua whalenganga.
O lo tātou tofi mo le valauina. E tātou se tāili le file mu. Sa ili le nofo le lei ma le nofo o whealofani o tangata. O le atunu e sa ili me sili ona le lei ma lono manuia. O le atunu o whamanuianga. Talu lau tāpua inga i le atua ma lau tali tonunga. I le atua o whawai ai lo tā malo. Peta iane, ua tutu mai nisi wala tau whaasaina le tali tonunga whakerisiana. Mai se le whaalo alo ma le awa whata o le nofo ai o tangata. Talu ai le ata mai whaafau valenga. O leo ma le mai le mea moni ma le mea tonu e te tau o nā puti. Lea lea o le tele o whaafita auli wa te tupu mai isi o tātou atunu. Pai mai le whetalainga e atua ia Mose. O ta ngata wha maululunga e oti lama i lātou. Mo tātou iai le nei vai tau o le etiveni. O le atua ua fio mai wa leo tino tangata ia Yesu Keriso lo na alopele. Ai se a ua fio mai ai le atua. Ina ua whalonga ina e le atua lau puapua ngā ma le tātou mawhatianga. Talu whainga leanga le tia Apollo. No le ua nono tiai lo tātou sālatonga. Mai se leanga sala ua lo fiai le lalolangi. Ai le ai se lave ai. Ao Yesu Keriso, o lona winga, na fio mai na te whaolaina lona nu. O le puluvanga mo te ngata uma. O lo tātou lave ai mo lo tātou sulufainga. E toa file muai o tātou loto. Na mawai le malolonga o tātou wanganga. O ana ngā luenga ma lana wha o mai. Ia whaia lea mo i tātou uma. E tātou te ola ma tūmawai. E manu iai lau ainga. E manu iai lau atunu. E manu iai lau e kālesia. Se perofeta ea. E whai tātou ma perofeta. E whaia le whinangalo o le atua. Ono Yesu. Amene. Tātou pese atu le pese, eiva sfulua. Eiva sfulua le pese. Yeah.
tātou te arasanga. Tala o le whawhitai, whato e senga, matuina atu i le atua o tātou mana. I tātou ifo matatalo i le atua. Le atua sili e se, o le atua lo so i fua e whawawau. O le au le viinga, o le mamalu mo le pule au au. O le atua wafua ai wha moe moenga le lei. O le atua o manuia. O mato iai le lei aso fau mo le taia fau. Poto lo watunu mato iai fatasi. Mato te tuina atu la mato whawhitai. Ono lo wolofa mo lo whamaone wa tele na wā. Mato whawhitai lo mato o tua. No leo mawai atu le pongsa mo no whaingata. Ngā wala whai manuia lo watunu mo tangata. Maia le malosi ma le ola. Le yaso. O lewa mātou maua manuia lo mātou tuma. Awhitai o lo manuia lo watunu mau tangata. Le savalinga foi o foi nei. O lo taimatali pea e lo wanganga. Me whasosoani. O mātou iai la mātou wholaunga whalwhātua tua. A whetai tele lo mātou tuma. Ilo nei o mātou iai. Ele masina muli o la mātou malanga ele nei tausanga. Ia mātou manatu le umi o la mātou wholaunga. Ni ma eu lo walofa ma lo whamaoni i lo watunu. Mātou te whawhitai ai lau taita inga saonga le mu. E uina whitai ai na mātou malanga ma le tele o whawhitauli. Ai mawhanawhana lo wanga le lei. Te apa mai mai lawe ai mai. Mai a lava le whesoasoani mo au tangata. A whitai tā leni o whaiva ma anga waa ese. Na lewa mawhato tonga ai o au tangata. Na ngata i tono o lau atunu o lau e kāle sia whapefoi a inga. A whitai le e lo whasoasoan. Mātou te whawhitai. E toa maalie o mea uma. Ne ala i lau file mū. Ne ala i lau taitainga. Tupu ai lo mātou mānolosi. Ma lo mātou taritununga i le ola le whātua tua. Me umalawa wa e saunia ma wa e tāpenaina. A whitai o manuia o whāta mai ngai nai. Lo atunu. Le ngata ele, tino ele mawhauwhau. O au mea lofa, sili, whale ngā. Mātou te whawhitai le lie. O awhionga pa ia, o lau tala le lei. O leo o whatala le lei nai, o lau atunu o mātou tangata. O awhionga lo e whetalai. Me umai ao na mātou sa mamali ai. Ni e mātou manuia. Molo mātou lumanai. Mātou whawhitai le mana o lo wanganga pa ia. Tautulu ina i mātou.
Tuaso o mātou te vai ai. No loa nganga e whaatonu wholau I mea uma. Mau ai lo mātou whisoa sili. Sili lo mātou whawhitai no le taulanga o le whaoratanga. Le soifua pa o ke riso na ofo ina mai. Na maliu matoe tu manu malo. Na le walofa ina le tangata angasala. Na le whano se tansi o whātua tua. I maua le ola e whāwamau o uma o na e saunia mai tāpenei. Tu mau I le atua le viinga. Le whamanu ma le whanetanga o le mamalu ma le pule au. O le mana ma le malosi malava. E tu mau I la wafio e whamawau. Le li e. O to ele atu lo watu no. O mātou tau tino lama wasa se. Ma ua leanga lama I mātou. Pisipisia o mātou o langa o no leanga sala. O toi lalo I mātou I o mātou manatu ma o mātou langona. Me uma o mātou whaia o le tusala valea. E te whina ngalo I mātou maua le nofo whealofan. Pe te iane o mātou mōsua ma o ngā tā. Mai whaatino o mātou to I lalo lava o no I mātou lava. E li e, wha maulalo atu lo atunu o I mātou uma. Te wha mamā mai wha maangalo. Mlei fonga lo atunu. E bele toto ke riso. Ni e wha mamai nai o mātou leanga uma ma mātou wangsan. Ni e whaia se loto mamā ma se loto fau tu tonu I ai mātou. Mātou langona ina le loto wa salamo. E furi tua I le leanga. Ai whailau finangalo ma whaavai mautu o mātou o langa. Mātou te manu I ai. Nele e. O I whaatu lau atunu. Te e whamanuia no mātou te mā. Whamanuia a inga uma. Whamanuia ona taitai. Taitai whale malo. O taitai whale kāle sia. O taitai o ainga. Ngō tangata uma. E anga le le. E maua e sa maua le file mōmoni. E nofo whealofani ma le wheoea. Tua me uma I la o fio ma lo finangana. E manu iai sa moa lo watuno. Mātou te tālo le li. O iai fuafuanga, whata oto. A inga taitasi. Maisa lau e kāle sia ma lo watunu. Mātou wha moe le li. I mātou lava na ona fuafua. O ia te oe lona whātau nuina lo mātou utu. Neanga atu foi o lo watunu. Nei ki wisimasi le li. Ni e whamanuia fuafuanga uma no mātou utu. Mātou te tālo, manuia lau e kāle sia, malana ngā luenga fola. Ia whamana ina la upu, ia maua nganga mō lo mālo e whamawa. Tālo foi mo le lalolangi, o taua ma whewaiwai inga. Le nofo le leo tangata, le tele o whamai, ma whawhita auli ese wa whiailo lātou soifua. Ne o atu lauanga le lei, maua pēa I lātou lau while mo. Mātou tuina atu le e. Ngā luenga o totoe ma ngā luenga whai o le lei tausanga. Whenga iailo o atu nuu mau tangata.
ia lima taitaina e lau lava nganga. Ni tini tau nuo mātou whamo e mga uma. Ni le manuia ma le file e mua o lao fi. Manuia fōi le yaso. Whasanga atu lau atu nui whaiva ma tiu te masani ai. E tapu a ina e lau anga le lei ma lau file e mua. Wa inisi o mafutia ma pua ngā tia. Ne iai lau whamalolonga o lau alofa tu noa mo i lātou. Ne ia mātou te talo. Tasi ma te talo lilo o i le loto o utangata. Nule o mātou ofa whātasi atu i la ofi. E whai alau whina ngalo pa ia aua i o mātou loto. Ono ke riso Yesu lo mātou wali ma lo mātou whaola. Ua mātou te talo atu e nei. Ao le manuia ma le file mu la o fio le atua le tama. Le lofa silisili ese o Yesu ke riso lo mātou wali whaola. Tu mau lo mātou mafutanga mo lo wanganga pa ia. I lunga leo Samoa ma lunga lau whanau le larangi atoa. Nei masa umai o le whavavau. Whavavau lava. Amen.